Hello, konnichiwa. Today we're gonna make this kind of dessert since melon is in the air na, and then I have a plum. I will make a tea, plum tea. Aslom siguro or supay na mo nung ganomita. Gusto kong mainom og aslom nga tea. I don't have mango, so let's try this. And this is my own recipe, guys, so I hope I will like it. Naganahan mainom ra kanin ako. これ自分で考えたレシピだから飲めなかったら飲むしかない。もったいないからね。だからダメだったらもう二度と作るなっていう意味ね。Dili na ka magbuhat og utro kung dili ka ganahan para di masayang. Yes. And ang melon is guwapa siya. And I'm sure ano ni siya tamis. Amay ka mo shirinai. Melon no nyoy ga sugo. Tamis. Matamis siguro siya. And I need to take it out kaning liso kani siya gamay. Kuha na to ang liso kay basing utubo sa atong tiyan. Tani o turanay to naka de okikunaru kamushiranai. Anyway, and then we have a pudding. I'm sorry, di ko kabalo. And let's put whipped cream. Ambot akong dili naman sabot. Nihongo shaberu to eigo ga wasurechau. Eigo shaberu to nihongo ga wasurechau. Bisaya go shaberu to nani mo kangai naku nachau. Moskashi kung magbisaya ko, malimtan ng nihongo. Kung mag-Japanese ko, malimtan ng Bisaya. Kung mag-English ko, malimtan tanan. And okay, that's it. Tarang dekita. Tappuri na whipped cream. Daghan akong gibutang ba na ingon na siya og kulang na lang ihilamos na ko ang whipped cream. And let's do this. Aslom siguro ni siya. Supay ka masyado na aslom siguro. Tarang! Ayun. I hope I will like it para di masayang ang food, pero bisag dili siya nako type, kailangan ginakuni siyang kaunon. No? Sukiじゃなくても食べます. I will eat you even if I don't like the taste. Anyway, our tea is done already and let's try it. Let's dig in. Ho. Amay. Lami. Tamis. As in tamis. It's very sweet for me. Sugoy amay. Demo oishii. Lame. And let's try our tea. Gitilawan na ko ni siya ganhin na aslom. Aslom jud siya. Aslom. Sa mga nangala diha. Okay, carry on. Aslom siya, aslom. Kaya aslom man na siya o kanang ihang ano ba, aslom yun siya. Mura siya o iba. Aslom nga tamis nga di mo masabtan magutok sa di na ko kay dagdag stress. Kapag ba po ning sige tabi nga ikaw lang isa no. Maglingkod ka diri, ikaw lang isa wa kay katabi. Mura kag ano ba? A1. Anyway, guys, please like and subscribe. Thank you for watching. I-try ninyo din. やってみて。美味しいよ。でも私、初めてだから下手でしょうがない。It's my first time. Thank you for watching. Have a nice day.